Imo ongkha chini tipra ha salsa chini tipra sarok busuk tungthok tungmani jefuru chini bubagra e tipra hano yakaroi klangmani ulo khai buini hani kobon jatir tijak tui phaimani bagoi chini tipra sarok masaya malungya tungpaikha tipra sarok kaisa kainai sinai nungnai rok bo rangbai themlojagoi tungbaikha omo hai baino chini tipra sarok komonani naitongkha bato wngnani nangkha chini tipra sa dofano mwthangnani bagoi bachanani nangkha naidi 23 August 2016 o salo Agartala o chini tipra sarok kisa koktisai samano chajaya ongoi Bangladesh ni phainai wansarok chini tipra sano buto khaika phainai o 10 July 2017 Tripraland haste kwtal state dimanos tuyui national highway Assam to Agartala road block khainai o आन्दोलन खायै मानजak phainani bagoi ani tiprasa haste ni joto takukte bukuk sono khubai khe koyo oro phai manjaknani bagoi aro puno Tripura ni politics IPFT NPP BJP CPM hiyawoi chini tiprasa bukung bara muya janai chakhoi janai joto phai manjak phainani bagoi ani khabai kheno tebesa koijao asugno hambai obono khainai Nirgoram Tripura ani YouTube channel kok sanai chung Triprasa chajak khankhe please like comment tei subscribe khainani tapori ani takusung hambai।